Nyob zoo, ntsia tom no seb cas txhob hnav, txhob hnav xuv ib xuv lawm hluas nkauj thiaj tsis hais. Nej cov hluas nkauj na, ib nyuag pom tej hnav tej tsis Hmoob ntawd ces tus hluas nkauj xav rau koj puas yog? Hais li tsis luag ne. Yog hnub no ces wb yuav mus ntsib cov kwv tij nyob tsis deb tsis ze no, tsis muaj kwv tij li, tuaj tim no ces yuav tau nrhiav kwv nrhiav tij thiab no ces yog no coj kuv mus nrhiav kwv tij tshiab. Ces hauv nab muab yus xes tawm ces tej thaum tsis nco qab yus ntsaws tes hnab ris ces hauv nab muab yus ncaws pob tw ces yus npau taws yus ho yuav tawm thiab ces tsis paub caij tsheb. Mus nrhiav kwv nrhiav tij thiab tsis tas li ntawd los yuav mus caij tsheb thiab na, teb chaws no ces caij tsheb nyuaj dhau, ruam dhau, tsis paub caij tsheb tsis paub lus li ces yawg twb ib nyuag ntse zog yog coj kuv mus caij tsheb thiab no. Sim li mus seb li cas, seb ib chim wb ntsib cov qhab nab li cas wb mam tuav tes tej mam thaij tuav tes tej nej saib. Tsuas yog txog plaws kev yas ces yeej zoo li no lawm li xwb. Tshav kub tias plaub hau tas na hnub no na. Tshav plaub hau tas zoo li kuj ib nyuag hluas zog tuaj lawm thiab. Yus txawm muaj 30 xyoo los txiav tag yus yeej muaj 29 txiav tas yus hluas thaum 29 thiab 5 hlis lawm twb tsis tau txog 30. Kho siab khuav xwb, wb mus ntsib qhab nab seb mus qaug nrog thiab mas yooj yim, thaum vas thiv no lawm nyob tsis tau tsev na. Haus yus haus ob leeg xwb ces ho xav mus haus nrog cov tom tej seb lawv ho puas haj yus los yus puas haj lawv. Hnub ntab ha lo luas li, yuav txog xiauj lawm xyov yuav ntsib tus xiauj zoo cas li. Ob leeg zoo nrog ntxiag no xwb. No tsawv tsaus ntuj zus no. Nyob tim Nplog ces tav lub caij no ces nas pib tuaj. Nas pib tuaj nyob tim Nplog. Txog xiauj tso mam li thaij tuav tes peb saib, kuv mam thaij yawg peb saib. Tuav tes no xiauj. Yog teb chaws no mas tsis paub hais li lauj. Thiaj li txawj zoo nkauj los xyov yog zoo cas li. Hais txog qhov tej vaj tse no ces xyov siab npaum cas thiab, tsis paub xyov nws yuav ua nws li cas li. Teb chaws vam meej los tej ua tau tej nyuag ntoo poj dab tej nyuag ntoo zoo kawg kiag li. Vaj tse siab tiag tiag. Npaum li xav Samsung. Tuaj txog xiauj, vaj tsev ces tsis paub hais li os. Tej no ces tsev li tsev xwb. Wb tuaj yuav txog na thiab no. Kuv tham pom video. Tuaj txog Xiauj tsev na, Xiauj tsev ces lub no ntag na. Lub muaj ntsis thooj li ncig no tsawv, tab sis tej kev no tsis muaj thaj mab lais tsis kam hla li. No ntag na, yuav txog lawm ntag. Yog sib ntsib Xiauj thiab no wb os, tsis kawg muaj ceem li lawm. Hnav kiag xuv txaij no ntag ces, no ntag, lub tsev no, ub, fais automatic tas thiab, tsis muaj xab taib di thiab. Mam lej li cas? Yog hnub no ces tuaj txog ntawm Ze Xu Vos no lawm. Cheeb tsam no mas lawv hais tias yog npaum li xav Samsung no na. Nyob ntawm ze ntawm lub yog dab tsi ne, yog tau na, Mas Phos los. Cov twg twg tuaj Kaus Lim ces tej zaum yeej paub qhov no na. Tsis yooj yim kiag lub vaj loog no. Dav khuam li. Wb ho tuaj mus tom ib co kwv tij lawm ces tuaj txog no ces thaij peb saib. Hnub no ces mus ntsib Xiauj los, tab sis nag hmo tuaj ntsib Xiauj tshiab xwb, tsis kam thaij li, tsam Xiauj tsis nyiam thaij. Ces mus ntsib Xiauj los lawm yog no ces kuj nyuaj siab tsawv no, tam sim no kuv saib xab phaj no, rau qhov tuaj ntsib Xiauj no mas muaj tej co neeg tsis tshua haum siab rau yus, ces nyuaj siab lawm. Muaj ib nplua tsov rog tias nplog hnyav lawm. Tos tos tsheb sab tas li, wb qhov muag me los hnyav riam tas li ces txawv li. Teb chaws no caij tsheb ces tsis paub hais li os kuv. Zoo li tsheb ntau li ntau, ntau tas tsis paub caij, yus pheej caij yus lub qub nkaus, tsam mus tsis txog tom yus qhov chaw yus caij yus lub qub. Tsis kam caij lub tshiab, tsis kam caij lub tshiab tsam mus txog qhov tshiab tshwm thiab qhov txawv txawv ces ho tsis muaj taxi, ho tsis paub hu taxi thiab ces nyuaj siab dhau na. Ces caij raws lub qub xwb thiaj li paub xwb. Wb twb mus tom wb cov kwv tij los txog tom taug kev no tab sis wb tseem mus tab laj thiab ces ntshe yeej yuav ib pliag mus txog tsev, ntshe mus tab laj thaij rau nej saib.